Governadór BCTL apela ba banku sira iha Timor-Leste atu kontinua asegura plataforma bankária sira husi krime sibernétiku. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba entidades hotu atu tau atensaun ba krime sibernétiku, tanba tuir Xanana sistema iha aeroportu internasionál balun blokeia, nune'e difikulta sira-nia viajen. Nune'e iha lansamentu sistema pagamentu online ba taxa importasaun, Governadór Banku Sentrál hateten plataforma dijitál finanseira mak sistema seguru liu iha mundu, no apela atu mantein seguransa plataforma dijitál bankária sira iha Timor-Leste. Ha'u hanoin entre indústria sira iha mundu, inklui iha Timor-Leste, indústria ne'ebé ke mai ho ninia plataforma dijitál ne'ebé ke seguru ne'e inklui indústria finanseira ninian, tanba ne'e maka padraun ida-ne'e, padraun de seguransa ne'e, ami kontinua mantein, i indústria sira mós, liuliu be banku sira mós kontinua mantein ida-ne'e atu iha konfiansa husi públiku ba sira-ninia servisu dijitál. Katak ida-ne'e standar. Banku sira kuandu atu introdús sira-nia plataforma dijitál ruma, por ezemplu, internet banking, mobile banking, karteira eletrónika, sira tenke mai ho ida be seguransa eletrónika ne'ebé ke maka'as. I depois, enkuantu ita iha preokupasaun, ita ida-ne'e, ita fó hanoin ba sira para sira eleva liután padraun ida-ne'e, tanba ikus mai ne'e, konfiansa kliente nian tenke iha maka foin bele uza plataforma ne'e. Konfiansa kliente la iha, sira la uza plataforma dijitál. I konfiansa kliente nian iha ne'e, bainhira nia tau, por ezemplu, ha'u uza servisu ida-ne'e, ha'u fiar katak ne'e seguru, la ameasa ha'u-nia servisu, ha'u-nia dadus sira-ne'e iha ne'ebá di'ak hotu, entaun ha'u bele uza, mas kuandu la seguru ha'u labele uza. Tanba ne'e maka hanesan ohin ha'u hatete ne'e, indústria finanseira iha mundu, tantu iha Timor-Leste, ita uza padraun ne'ebé ke rigór tebetebes ba prevensaun krime sibernétika ne'ebé ke bele infiltra tama ba servisu finanseiru. Tuir relatóriu husi Departamentu ONU nian ne'ebé trata asuntu droga no krime, fó alerta katak rede krime organizadu transnasionál sira tama daudaun Timor-Leste, partikularmente iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Grupu hirak-ne'e uza investimentu, maibé iha laran estabelese mós sira-nia sentru hodi halo operasaun ba servisu krime sira, hanesan brankeamentu kapitál no sibernétiku. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.